Keu lé manusia nyoe singoh watée neuhuköm lé Allah Subhanahu wa Taala, mereka mengadu pada Allah, "Ya Allah, kami banyak berbuat kebaikan, ya Allah, namun pada hari ini tidak kami lihat kebaikan yang telah kami lakukan." Hana kamoe kalon, ya Allah. Rupa jih, geutanyoe tidak sadar bahwa sudah geutanyoe peubuet amal kebaikan, amal nyan, pahala daripada amal nyan angoh bateue. Soe peubateue? Yang harus geutanyoe takuti bahwa syaitan selalu berusaha untuk membatalkan pahala daripada amal kebaikan yang ka lheueh geutanyoe peubuet. Assalamualaikum teman-teman, sebelum kalian menyaksikan video ini, alangkah baiknya kalian menekankan tombol like, share, and subscribe. Semoga channel ini mendapat manfaat kepada kita semua, insya Allah. الحمد لله ذي الجلال والإكرام، وأعزنا بالإسلام، وأكرمنا بالإيمان، ونور قلوبنا بالقرآن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الأنام وعلى آله وصحبه ينابيع العلوم والحكم. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: فضوح الدنيا أهون من فضوح الآخرة. صدق النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. Para hadirin, muslimin, muslimat, jamaah subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan yang sangat mulia nyoe, pada kesempatan yang sangat singkat nyoe, marilah lé geutanyoe mandum tareunungkan kehidupan geutanyoe dalam dunia nyoe adalah semata-mata untuk mencari keridhaan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk mencapai, mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka oleh geutanyoe diperintahkan untuk selalu berbuat taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Dalam diri geutanyoe manusia oleh Allah ada menciptakan rasa khauf ataupun yang istilah jih dengan rasa takut. Maka uroe nyoe ureuëng ya gadôh harta. Na seubahagian ureuëng uroe nyoe lé ureuëng nyan ya gadôh jabatan. Dan le ureuëng-ureuëng nyang laén ya daripada berbagai macam dalam dunia nyoe. Namun ketahuilah, yang patut dan selalu geutanyoe ingat pedoman bahwa beuna bak geutanyoe nam boh keutakutan supaya lé geutanyoe bisa berbuat taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh salah sidroe daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu. Peue neukheun lé beliau, qala Utsman radhiyallahu anhu, "Innal mu'mina fi sittati anwa'in minal khauf." Oleh Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu berkata ia, bahwa sungguh orang mukmin sepatutnya ada pada diri orang mukmin tersebut enam ketakutan. Yang pertama, neupeugah lé Saidina Utsman, "Ahaduha ay yakhafa min qibalillahi ay ya'khuza minhul iman." Yang pertama, bahwa oleh orang mukmin, lé geutanyoe ureuëng nyang meuiman, tatakot bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengambil, akan mencabut iman daripada geutanyoe di watée geutanyoe woe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman dan Islam merupakan nikmat yang terbesar yang neujok lé Allah kepada geutanyoe. Bertahun-tahun, bahkan puluhan tahun, geutanyoe dalam Islam, geutanyoe dalam iman. Namun, di saat detik-detik terakhir geutanyoe woe kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka iman nyang ka lheueh geutanom lé Allah dalam hati geutanyoe, watée nyan, na'udzubillah, Allah neupinah iman. Artinya, orang tersebut keluar daripada dunia ini tanpa iman. Maka oleh geutanyoe geuanjurkan tiap saat untuk menjaga dan menambah keimanan. Sebab salah saboh oleh Allah akan neucabut iman daripada sidroe ureuëng di saat ureuëng nyan selalu berbuat dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dikareuna pakon? Dikareuna apabila lé sidroe ureuëng makin uroe lé ureuëng nyan makin jipeubuet dosa, maka makin uroe iman ureuëng nyan makin meutamah itreun. Meutamah itreun dan meutamah itreun, sehingga pada akhirnya iman ureuëng nyan hana lé. Nauzubillah. Maka dalam kitab Tauhid, para hadirin, peugah, "Wa rujjihat ziyadatul imani bima tazidu ta'atul insani." Oleh ulama tauhid, mereka berpendapat, dan pendapat ini rajih, bahwa iman seseorang itu dapat bertambah dan dapat berkurang. Ngon peue iman sidroe ureuëng meutamah? Yaitu deungon taat, deungon tapeubuet ibadah kepada Allah. Pada beungoh nyang sangat mulia nyoe, para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, geutanyoe duek dalam masjid berbuat ibadah, maka derajat iman geutanyoe neupeuék lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka oleh Abdullah bin Mas'ud, beliau selalu dan senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peue isi doa yang selalu diucapkan oleh Abdullah bin Mas'ud? "Allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu." Ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, akan iman la yartaddu, yang tidak pernah pergi. "Wa na'iman la yanfadu." Dan ya Allah, lôn lakée bak Droeneuh akan nikmat-nikmat yang selalu kekal. "Wa qurrata ainin la yanqati'u." Dan lôn lakée bak Droeneuh, ya Allah, akan selalu bercahaya mata lôn dengan melihat nikmat-nikmat Droeneuh Allah dengan jalan la yanqati'u, yang tidak pernah putus. ومرافقة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنان الخلد. Dan ya Allah, doa lé Ibnu Mas'ud, lôn lakée, lôn mohon bak Droeneuh ya Allah, akan selalu berdampingan dengan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada siateueh-ateueh daripada syurga nyang kekal neujok lé Allah. Maka, nyang pertama harus geutanyoe waspadai dan geutanyoe takuti adalah di saat detik-detik terakhir daripada kehidupan geutanyoe, Allah akan neucabut iman geutanyoe. Kemudian, nyang keudua neupeugah lé Saidina Utsman radhiyallahu an, "والثاني أن يخاف من قبل الحفظة أن يكتبوا عليه ما يفتضح به يوم القيامة." Nyang keudua, apa yang mesti kita takuti? Peue nyang mesti lé geutanyoe yö dalam kehidupan dunia nyoe? Yaitu di saat malaikat hafazah menulis catatan amal geutanyoe, nyang amal perbuatan geutanyoe nyan singoh dapat geuseumalée geutanyoe uroe kiamat. Oleh geutanyoe maklum bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala mewakilkan tiap-tiap manusia dengan dua droe malaikat. Nyang dua droe malaikat nyan selalu tiap waktu mencatat, menulis segala amal yang diperbuat oleh tiap-tiap manusia. Apakah amal nyan gét atawa brôk? Buet nyang gét dipeubuet lé manusia, malaikat hafazah mencatat. Buet brôk nyang dipeubuet lé manusia, malaikat hafazah juga mencatat. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Malaikat kiraman katibin yang mereka itu tahu, mengetahui apa yang manusia itu kerjakan. Maka neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam saboh riwayat hadis, "Fudhuhud dunya ahwanun min fudhuhil akhirah." Geupeuhah aéb, geupeuhah malée lé Allah Subhanahu wa Ta'ala keupada sidroe ureuëng dalam dunia nyoe leubeh mudah, leubeh gampang daripada singoh geupeuhah aéb manusia lé Allah Subhanahu wa Ta'ala di uroe kiamat. Maka ada riwayat neupeugah oleh sebahagian sahabat, di saat mereka itu telah berbuat dosa, meunyoe lam kitab neupeugah zina, dosa zina, oleh sebahagian sahabat, watée ka lheueh peubuet dosa, sebab memang sahabat nyoe bukan maksum, mereka itu mahfud. Bisa saja mereka jatuh dalam berbuat dosa. Di saat sebahagian, bukan mandum, sebahagian sahabat berbuat zina, aqarra ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebahagian sahabat nyoe dijak mengaku bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn ka lheueh lôn peubuet dosa, ya Rasulullah. Lôn ka lheueh meuzina, ya Rasulullah. Kiban cara, ya Rasulullah?" Peugah lé Rasulullah, "Hana peue, tarujuk mantong." Nyoe peugah pengakuan. Memang dalam hukum fikih, apabila seorang telah berzina, maka dia bisa mencabut pengakuannya bahwa dia tidak berzina. Maka hukum nyang ka lheueh geupeubuet lé ureuëng nyan bainahu wa bainallah, antaranya dan di antara Allah. Ada dalam hukum Islam, apabila orang sudah berzina, lheueh mengaku bahwa jih na meuzina, maka ureuëng nyan juga bisa mencabut apa yang telah dia akui. Maka oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah bak sebahagian sahabat nyang ka lheueh geupeubuet zina, "Rujuk, balik, Bék meungaku lé bahwa gata ka lheueh peubuet zina. Maka oleh sebahagian sahabat nyoe neumohon bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, neubi hukuman kepada kamoe, sebab memang kamoe malée singoh uroe kiamat di saat Allah Subhanahu wa Taala menampakkan segala dosa yang telah kami lakukan." Nyoe sahabat, walaupun pada hukumnya lé geutanyoe, artinya, uroe nyoe lé geutanyoe selalu berbuat dosa. Meunyoe hana tapeubuet dosa rayeuk, teuntée lé geutanyoe na tapeubuet dosa ubit. Namun geutanyoe bermohon kepada Allah Subhanahu wa Taala, "Ya Allah, neutôb, ya Allah, aib daripada dosa lôn daripada dunia nyoe dan leubeh-leubeh singoh uroe akhirat." Lam dunia hana neupeudeuh salah saboh nikmat geutanyoe umat Nabi Muhammad, hana neupeudeuh dosa lé Allah. Di saat sidroe manusia telah berbuat dosa, maka lé Allah hana neupeudeuh kecuali memang ka treb ka lheueh ipeubuet, ipeuka-peuka neupeudeuh lé Allah. Ka lheueh imeuzina, ka lheueh imabuk, ka lheueh icok péng gob dan lain sebagainya, neupeudeuh sebagai pelajaran untuk taubat bagi ureuëng nyan. Nyan nyang keudua, harus dan sewajarnya geutanyoe takot bahwa malaikat yang mencatat amal geutanyoe, mereka menulis yang dapat malée geutanyoe singoh uroe kiamat. Neupeugah lé Saidina Utsman nyang keulhée, "Wassalisu ay yakhafa min qibali syaitan ay yubtila amalah." Nyang keulhée neupeugah lé Saidina Utsman, nyang meusti lé geutanyoe takuti bahwa syaitan akan mengusahakan membatalkan segala amal perbuatan baik geutanyoe. Oleh syaitan, tiep saat apabila manusia nyoe mengerjakan ibadah taat kepada Allah, diusahakan bahwa amal kebaikan, amal yang baik yang ka lheueh ipeubuet lé manusia bisa batal pahalanya. Artinya lé manusia nyoe singoh watée neuhuköm lé Allah Subhanahu wa Taala, mereka mengadu pada Allah, "Ya Allah, kami banyak berbuat kebaikan, ya Allah, namun pada hari ini tidak kami lihat kebaikan yang telah kami lakukan." Hana kamoe kalon, ya Allah. Rupa jih, geutanyoe tidak sadar bahwa sudah geutanyoe peubuet amal kebaikan, amal nyan, pahala daripada amal nyan angoh bateue. Soe peubateue? Yang harus geutanyoe takuti bahwa syaitan selalu berusaha untuk membatalkan pahala daripada amal kebaikan yang ka lheueh geutanyoe peubuet. Kemudian, nyang keupeuet, peugah lé Saidina Utsman, nyang meusti geutanyoe takuti bahwa ay yakhafa min qibali malakil maut ay ya'khuza fi ghaflatin baghtatin. Nyang keupeuet nyang meusti geutanyoe takuti bahwa oleh salah sidroe daripada malaikat Allah, yaitu Malik Maut, malaikat Izrail datang keupada geutanyoe, geujak bak geutanyoe, geucabot nyawöng, geupinah nyawöng daripada tuboh geutanyoe, geutanyoe dalam keuadaan ghaflatin an zikrillah, geutanyoe lalée daripada menyebut zikir kepada Allah, dan geutanyoe dalam keuadaan watée geucabot nyawöng lé malaikat maut dalam keuadaan tiba-tiba. Peue arti baghtah? Min ghairi taqaddumi sababil maut, daripada tiada terdahulu sebab kematian. Hana tathèe-thèe ka meuninggai. Rupa jih, tadeungoe peungumuman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, salah sidroe syedara geutanyoe hamba Allah ka neuwoe bak Allah, pulan bin pulin. Rupa jih ngon geutanyoe ban lheueh mantong taduek-duek, tapeugah haba, tameukhém-khém, tajieb kupi saboh glah dua. Ban lheueh mantong taduek tameukhém-khém, sehat badan, hana teudahulu oleh sebab keumatian. Di antara laén sebab keumatian adalah neubi sakét lé Allah. Watée ka neubi sakét, tanyoe leumoh, badan leumoh. Tangan yang dulunya kuat tidak bergerak. Aki geutanyoe bisa meulangkah, namun watée nyan aki ka leumoh. Watée nyan teuingat keupada Allah, watée nyan teuingat keu maté. Maté lheueh sakét sama deungon maté nyan geupeugét lé Allah seubab untuk keumatian. Nyang geutanyoe takuti bahwa di saát malaikat menjemput nyawöng geutanyoe, geutanyoe dalam keuadaan lalée daripada zikir keupada Allah, dalam keuadaan watée geucabot nyawöng tiba-tiba. Kemudian, nyang keulimong, neupeugah lé Saidina Utsman radhiyallahu anhu, "Ay yakhafa min qibalid dunya ay yaghtarra biha wa tusyghiluhu anil akhirah." Nyang keupeuet, nyang meusti geutanyoe takuti bahwa deungon geutanyoe dalam udeb dalam dunia nyoe, lé dunia dapat meunipu geutanyoe. Peue makna ightarra? Peugah lé ulama neutafsir geuboh makna ightarra, yatma'innu biha. Artinya ureuëng nyoe teutap hati deungon dunia, wa tusyghiluhu anil akhirah, dan ureuëng nyoe dipeujeuôh daripada akhirah. Deungon berbimbang deungon dunia, maka ureuëng nyoe jiôh daripada akhirat. Bukan dalam agama geutanyoe han geubi cok dunia, bukan. Oleh para sahabat, banyak mereka itu memiliki harta. Saidina Abu Bakar, Saidina Utsman, yang di saat beliau wafat, miliaran geukeubah harta oleh Saidina Utsman. Abdurrahman bin Auf, beliau sangat kaya. Beliau selalu membantu agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geucok dunia, namun dunia nyoe geupeugét mazra'atun lil akhirah, yaitu sebagai tempat geuseumula dalam dunia dan singoh geucok hasil di uroe akhirat. Kemudian yang terakhir, para hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah, dipeugah lé Saidina Utsman, "Ay yakhafa min qibalil ahli wal iyal an yasyghilahu bihim wa yasyghilunahu an zikrillahi ta'ala." Yang keenam, neupeugah lé Saidina Utsman bahwa yang mesti geutanyoe takot, yaitu oleh ahli keluarga geutanyoe, saudara keurabat geutanyoe. Geutanyoe sibuk dipeulalée lé aneuëk, lé keluarga dan lé ngon-ngon geutanyoe. Mereka itu telah menyibukkan geutanyoe daripada zikir dan taat kepada Allah. Maka neupeugah lé Allah dengan secara tegas, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun." Wahai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, la tulhikum, jangan sekali-kali kalian dilalaikan oleh harta-harta kalian, wala auladukum, dan oleh anak-anak kalian. Secara tegas, Allah melarang, bukan melarang punya harta, bukan melarang punya anak, namun Allah melarang jangan dilalaikan oleh harta, jangan dilalaikan oleh keluarga, anak daripada menyebut, daripada berbuat taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para hadirin muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, perkara yang paling dekat adalah yaitu kematian. Kematian nyoe paling that toe ngon geutanyoe. Ho nyang taplueng geutanyoe, apabila waktunya sudah datang, maka lé geutanyoe mesti mendapatkan kematian. Watée nyang ka lheueh neubi lé Allah uroe nyoe, maka pergunakanlah waktu tersebut untuk berbuat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kehidupan dalam dunia geutanyoe meunyoe lé geutanyoe taingat dan yo terhadap nam boh peukara nyang ka lheueh neupeugah lé Saidina Utsman radhiyallahu an, maka lé geutanyoe termotivasi terinbias, terbangkit, tergerak hati geutanyoe untuk selalu berbuat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan bak beungoh nyang sangat mulia nyoe, geutanyoe ka lheueh tasusah payah, tabeudôh éh, tabeurangkat daripada rumoh, tujuan geutanyoe untuk taibadah kewajiban, yaitu sembahyang suboh. Mudah-mudahan amal sembahyang suboh serta jamaah dan taduek dalam masjid, taniet iktikaf, tadeungoe sikrak dua mauizah, mudah-mudahan menjadi amal taat, amal ibadah kepada geutanyoe mandum. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton video ini. Semoga kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Taala di dunia dan di akhirat. Barakallah.